Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа руаажәлар рыдкыларҭахь имҩахыҵырц рылшоит еиуеиԥшым апроектқәа змоу ҳтәыла ауааԥсыра. Адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа иажәақәа рыла, урҭ ирыдыркылоит апроект аҟынӡа инаӡам аԥшьгарақәагьы. Анаҩс ирыхәаԥшны аус рыдуланы апроект аҟынӡа инаганы ашәҟәы иҭаргалоит. Эти проекты будут нацелены в первую очередь на воспитание идеи благотворительности в обществе, продвижение каких-то высоких целей, а не развитие экономики. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩ Кама Гәаԥиаԥҳа иазгәалҭеит, актәи апроект агәыҳалалра ҳәаада ҳәа хьӡыс измоу аҳәаақәа ирҭагӡаны, адәқьан Аҟәа маркет аҿы ишеиҿкаау агәыҳалалратә кәакь. Араҟа иҟоу афатәқәа, мамзаргьы егьырҭ еиуеиԥшым аалыҵқәа хәыда-ԥсада ирыдгалоуп зсоциалтә ҭагылазаашьа цәгьоу ауааԥсыра. Ари акәакь есыҽны ихадырҭәаауеит. Ацҳаражәҳәаҩцәа агәыӷра рымоуп акәакь ахарҭәаара рҽаладырхәып ҳәа агәаҳәара змоу зегьы. Кама Гәаԥиаԥҳа илҳәеит, мчыбжьык аҩныҵҟа ари аҩыза агәыҳалалратә акциа шеиҿкаахо Тҟәарчал ақалақь аҿы, анаҩс Очамчыра уҳәа Аԥсны егьырҭ араионқәеи ақалақьқәа рҿы. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа рофис аартуп абри аҭыӡҭыԥ ала, Пушкин имҩаду 16, абизнес-центр Гәдоу Плаза ахәбатәи аихагылаҿы. Адкылара мҩаԥгахоит есыҽны 8 ашәахьа инаркны 2 ашанӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.